Haleluya. Kaya tiko vaqo na Maciu 13:48. Ia ni sa sinai, era sa qai kaya kei na matasawa, era sa tiko sobu, ka tawana ki na ka vinaka ki na nodra isova, ka biuta tani na kena ca. Qai qo dua na italanoa, dua na parables e tiko na iVola Tabu, eratou na gonedau. Kena vakavavalagi ka tiko vaqo: When it was full, the fishermen pull it up on their shoulder. They had sat down and collect the good fish in their basket, and they threw the bad away. Vakabauta ena yakavi vinaka nikua, iko lako tiko mai na loma ni macawa, tawatawa tiko mai. Sega ga ni yakavi da qai mai cudru, sa cudrutaki iko rawa tiko mai na loma ni macawa. Na ka ca sa dodonu me biu. Na ka vinaka sa tawani mai me mai soli vei Jisu ena yakavi vinaka nikua. Ka tiko vaqo na Joni 1:3, sega ni dua na ka me caka me sega ni cakava ko koya. Ena yakavi vinaka nikua sa tuvana tu na Kalou nomu mai dabe, nomu biuta mai nomu matanivale. Kalou oqo ena veisotavi ena bogi vinaka nikua. Tucake vata kei keda ena bogi vinaka nikua, vakarau me cabori na soqoni ena bogi vinaka nikua. Vanua iko duri tiko kina, cavuta mada ga dua na vosa ni vakavinavinaka vua na Kalou, vakarau meda sokalou ena bogi vinaka nikua. Haleluya, Turaga na Kalou, keimami sa vakavinavinaka ena yalo vakamolimoli, ena yalo vakamuduo ena bogi vinaka nikua. Keimami vakavinavinaka Turaga ni soli tiko na icegu ni bula vei keimami, keimami qaravi kemuni ena bogi vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu na veiyalo yadudua era biuta mai na nodra matanivale, vei ira Turaga era sega ni nanuma tale na siga ni mataka. Era sa nanuma ga Turaga ni siga ga nikua, daidai ga na siga ni bula Tamaqu. Vinaka vakalevu Turaga na soqoni ena bogi vinaka nikua, na yalo ni vucesa, na yalo sega ni vaka na lomamuni, na veiyalo Turaga e kauta mai na sega ni qaravi kemuni, keimami sa masu Turaga ena bogi vinaka nikua. Me soli vei keimami Turaga na yalo ni qaravi kemuni na bogi vinaka nikua. Ni vakatawana Turaga na loma ni vale vinaka, na nomuni buka waqa, nomuni serau tiniara ena bogi vinaka nikua Turaga. Turaga na sere na lagiti ena bogi vinaka, na veituku ni yalo ena bogi vinaka nikua. Vei ira era vakarorogo mai na veilivaliva, veivanua ga era tiko kina Tamaqu. Turaga me kaya nomuni vosa, ni yawa mada ga na isulu era toka, ko ni voleka oi kemuni ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nodratou bula na praise and worship, na veiyaya ni qiriqiri. Keimami sa masu ena bogi vinaka ni me sa vakatabui na yacamuni ena bogi vinaka nikua Tamaqu. Vosa vinakataki na yacamuni, lagilagi, keimami qai masu, sega ni dua tale na keimami masuta. Yaca i Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Dou ia vei Jiova na vakavinavinaka, dou seretaka vei koya na sere vou. Dou rekitaki koya na luve i Saioni, ni sa dodonu e kilikili me laveti. Dou ia vei Jiova. Dou ia vei Jiova na vakavinavinaka, dou seretaka vei koya na sere vou. Dou rekitaki koya na luve i Saioni, ni sa dodonu e kilikili me laveti. Laveta cake, laveta cake na yacana, ka vakavinavinaka. Sere na domo levu, ka ena marau mai domomu. Dou vakavinavinaka. ko Jiova e laveti. Kalou qaqa. Kalou qaqa. Kalou qaqa. Tudei kaukauwa na ligamuni. Kalou Jiova. Kalou qaqa. Kalou qaqa. Tudei kaukauwa na ligamuni. Kalou Jiova. Na meca, na meca ena bale ga. Io. Ena yaca i Jiova. Kalou dau caka mana ena veisiga. Jiova na Kalou qaqa. Na meca ena bale ga. Ena yaca i Jiova. Kalou dau caka mana ena veisiga. Jiova na Kalou qaqa. Na meca ena bale ga. Ena yaca i Jiova. Kalou dau caka mana ena veisiga. Jiova na Kalou qaqa. Na bukawaqa. Na bukawaqa ni Yalo Tabu. Io. Sa sereka kece na ivesu. Me da reki, lade kaila ena marau. Na bukawaqa. Na bukawaqa ni Yalo Tabu. Sa sereka kece na ivesu. Me da reki, lade kaila ena marau. Sa yaco, sa yaco na bula vei au. Sa yaco na bula vei au. Na Yalo Tabu sa sereki au. Au reki kaila ena marau. Sa yaco na bula vei au. Sa yaco na bula vei sau. Na Yalo Tabu sa sereki au. Au reki kaila ena marau. Na bukawaqa, na bukawaqa. Yalo Tabu sa sereka kece na ivesu. Me da reki, lade kaila ena marau. Na bukawaqa. Na bukawaqa ni Yalo Tabu sa sereka kece na ivesu. Me da reki, lade kaila ena marau. Me da laveta, me da laveta na noda Kalou ni Kalou cecere. Io. Me da meketa na noda Kalou ni Kalou qaqa. Na veika kece ka kece ga e vakarorogo rokovi koya. Mai laveta, laveti Jiova ni Kalou qaqa. Laveta, me da laveta na noda Kalou ni Kalou cecere. Me da meketa na noda Kalou ni Kalou qaqa. Na veika kece ka kece ga e vakarorogo rokovi koya. Mai laveta, laveti Jiova ni Kalou qaqa. Me da laveta, me da laveta na noda Kalou ni Kalou cecere. Me da meketa na noda Kalou ni Kalou qaqa. Na veika kece ka kece ga e vakarorogo rokovi koya. Mai laveta, laveti Jiova ni Kalou qaqa. Bibi, bibi. Bibi ai valu, bibi ai valu. Bibi ai valu, bibi ai valu. Bibi ai valu, bibi ai valu. Jiova, Jiova, Jiova. Bibi, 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 bibi. Bibi ai valu, bibi ai valu. Bibi ai valu, bibi ai valu. Bibi ai valu, bibi ai valu. Jiova, Jiova, Jiova. Bibi ai valu, bibi ai valu. Bibi ai valu, bibi ai valu. Bibi ai valu, bibi ai valu. Jiova, Jiova, Jiova. Keimami cibitaki kemuni na Kalou. Aleluya. Na yaca, na yaca rui tale. Io. Na yacamuni. Dina ka dei na yacamuni Jisu. Na yaca. Na yaca rui tale. Rui tale. Na yacamuni. Dina ka dei na yacamuni Jisu. Na yaca. Na yaca rui tale. Na yacamuni. Dina ka dei na yacamuni Jisu. Nomuni. Nomuni na lagilagi. Me nomuni. Nomuni na rokovi. Me nomuni ga. Cecere. Cecere dina. Me nomuni. Keimami cuva. Keimami cuva ki vei kemuni. Nomuni, nomuni. Nomuni na lagilagi. Me nomuni. Nomuni na rokovi. Me nomuni ga. Cecere dina. Me nomuni. Keimami cuva ki vei kemuni. Cecere dina. Cecere dina. Me nomuni. Keimami cuva ki vei kemuni. Cecere. Cecere dina. Me nomuni. Keimami cuva ki vei kemuni. Io. Haleluya. Turaga, cecere na yacamuni ena yakavi vinaka nikua. Nomuni Turaga na yalo e dabe na bogi vinaka nikua, Jisu. Vinaka vakalevu na visa. Vinaka vakalevu Turaga na veiyalo yadudua era guta mai Turaga na bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na opportunity ko ni solia vei keimami. Turaga, keimami na sega vakadua Turaga ni keimami na sogota na gusu i keimami. Me keimami na laveti kemuni tu ga ena bogi vinaka nikua. Turaga, se nomuni tu ga ena bogi vinaka nikua ni tawa na taga. Se mani vakacava e ka tiko mai vuravura, e nomuni tu ga Turaga ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga neimami bula. Vinaka vakalevu na soqoni. Vakaleceri na yacamuni Jisu na iVakabula e dina e dodo ga. Emeni, emeni. Kidavaka mada ga na Kalou na Yalo Tabu. tiko vata kei keda ena bogi vinaka nikua. Laga mada ga vei keda na sere bulabula. Takoso mada ga e mawi na matau. Haleluya. Ni se tiko na Kalou, se da rawa ni vakavinavinaka ena bogi vinaka nikua. Haleluya. Ena vakasauri na nona veitalanoa. Haleluya. Ena vakasauri na nona rairai. Ena vakasauri na nona veisautaki au. Ni sa soli. Ni sa soli na ka e nona. Ena vakayacora dina ni nona vosa. Ena vakasauri ko lomalagi ni talevi au. Ena vakasauri. Ena vakasauri na nona veitalevi. Ena vakasauri na nona rairai. Ena vakasauri na nona veisautaki au. Ni sa soli. Ni sa soli na ka e nona. Ena vakayacora dina ni nona vosa. Ena vakasauri ko lomalagi ni talevi au. Ena vakasauri. Ena vakasauri na nona veitalevi. Ena vakasauri na nona rairai. Ena vakasauri na nona veisautaki au. Ni sa soli na ka e nona, ena vakayacora. Io. Ena vakasauri ko lomalagi ni talevi au. Ena vakasauri. Ena vakasauri na nona veitalevi. Ena vakasauri na nona rairai. Ena vakasauri na nona veisautaki au. Ni sa soli. Ni sa soli na ka e nona, ena vakayacora dina ni nona vosa. Ena vakasauri ko lomalagi ni talevi au. Ni sa soli. Ni sa soli na ka e nona, ena vakayacora dina ni nona vosa. Ena vakasauri ko lomalagi ni talevi au. Ni sa soli. Ni sa soli na ka e nona, ena vakayacora dina ni nona vosa. Ena vakasauri ko lomalagi ni talevi au. Haleluya. Ei, e vakasauri, ni lako mai na Kalou oqo, ena vakasauri. Tawa na taga, sega na taga. Ei, da me qarava tiko na Kalou, ei, ei, haleluya. Io, io, io. Haleluya. Vakasausau, vakasausau. Haleluya. Dabe tale tiko ena yakavi vinaka nikua. Kalou vinaka. Baleta ni se soli tiko na bula, se soli tiko na cegu ni bula. Ei, da sega ni qarava tiko na Kalou ena bogi vinaka nikua. E a vavala tiko o vuravura, vakatataro vei tiko na Kalou. O iko ga kei au, o sa lako donu tiko mai na bogi vinaka nikua. Da sa vakavakarau tiko ena lakolako oqo, ena yaco ga i kea. Emeni. Da na sega ni tiko mai na vanua oqo, da mai vakavakarautaki keda ga. Ena bogi vinaka nikua au marautaka ni mai soli tiko na itutu oqo. Mo mai kidavaki keda yadudua, matarairai vinaka. Emeni. Haleluya. Se tiko na cegu ni bula, da se qarava na Kalou. Haleluya. Toro tiko na gauna vinaka oqo, kidavaka tiko na lumuti ni Kalou, talatala Lasaro. Haleluya. Radini talatala, vakasausau ena bogi vinaka nikua. Vei iratou na talatala veivuke, talatala Lasaro, talatala brother Iliesa, kei talatala Naborisi, Radini Va, dabe tale tiko ga kei keda. Kei rau tale ga na veitokani tiko vata kei keda na Cuva vei Jisu. Vakasausau mada vei rau na veiwatini qo. Ei, sa vakavuvereka tiko vei keda. Rau na veiwatini, rau na matalotu, era se mekataka tiko na Kalou ena bogi vinaka nikua. So vei keda qo qai toro tiko toka, sa vaka, au sa vosataki tiko mai, oi, ko na vakasikasika, mekataka na Kalou qo. Haleluya. Sa rui vinaka na Kalou, emeni. Emeni. Kidavaki kemuni tale tiko ga na sarasara tiko mai na beo livaliva, YouTube se na Facebook, sa kidavaki kemuni na yaca ni bula. na yaca ni veisereki ena bogi vinaka nikua. Haleluya. Taro tiko ga na gauna vinaka qo, au veikidavaki tiko vei iratou na lako tiko mai vakavulagi. Dua vei keda lako mai vulagi, sa kidavaki kemuni ena yaca ni Jisu, na yaca ni bula, ena bogi vinaka nikua. Haleluya. Kerea tiko mada ga vei keda me tauri tiko mada ga na media, da raica tiko mada ga na ka e laurai vei keda, kauta cake tiko ga mai na soli ena bogi vinaka nikua. Levu tiko na tuku ni yalo. Vakarautaka tiko tale tiko ga mai nomu sere ena bogi vinaka nikua. Haleluya. Ei, emeni. Haleluya. Tatara sara vakalevu na nomu taga ena bogi vinaka nikua. E rua tiko tale tu ga na soli vei keda. Taucaka tale tu ga vei rau na veiwatini na Cuva vei Jisu Ministry. Haleluya. Haleluya. Turaga na Kalou, keimami sa vakavinavinaka ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veiliga yadudua e varau dodo ena bogi vinaka nikua, Turaga. Na liga ni loloma, na liga, Turaga, ni vakayacora na nomuni itavi ko ni solia vei keimami ena bogi vinaka nikua. Vei ira era soli online, vei ira soli na taga ni soli, vei ira tale ga era nanamaki tiko me ra soli. Ni vakalougatataki keimami vakatautauvata ena bogi vinaka nikua, Turaga. Baleta oqo, Turaga, ko ni vakatavulica vei keimami me rawa ni vukei kina na nomuni cakacaka ena bogi vinaka nikua, Turaga. Vinaka vakalevu na siga vinaka nikua, keimami masu, sega ni dua tale na keimami masuta. Yaca i Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Emeni, emeni. A dola sara tiko vei keda na tutu ni tevani, na gone ni tuku ni yalo. O ratou na Cuva Ministry sa dua tiko na nodratou itavi na bogi vinaka nikua. Dua mada ga me tukuna se bera niu kidavaki rau tiko na veiwatini ena bogi vinaka nikua. Haleluya. Emeni. Au sa na kacivi rau mada ga na veiwatini me rau sa lako cake mada ga mai. Me rau sa mai tekivu mada ga vei keda na nodrau, dua mada ga nodrau tuku ni yalo kei na nodrau idol. God is good. All the time. Sa vinaka na Kalou siga nidai, keitou marautaka na rau tiko ena siga talai nidai, vakavinavinaka tiko vakalevu vua na Kalou na siga nikua. Au kila ni da marautaka kece tiko. Emeni. Ni da lako mai, da mai qarava na Kalou, da lako mai na marau, se vavei? Haleluya. Tarogi iko mada tiko yasamu, iko set tiko se sega? Tarogi iko mada tiko yasamu qori. Vakacava iko, o set tiko se sega? Haleluya. Tukuna vei koya, ons mai, ons mai na ilakolako qoka. Na ka sa da tu qo me da qarava na Kalou, na ka sa italei ni da tu. Au kainaka tiko, dou kainaka tiko. The very important moment that you have in life, and that is for you to be in the eyes of the Lord. Nomu tu ena mata ni Kalou ena gauna vinaka duadua ki na nomu bula. Haleluya. Baleta oqo e tu kina na bula kei na mate, o koya e lewa tiko na wekaqu edaidai. Ena vuna e gauna vinaka duadua ni da dau tu kina ena mata ni Kalou. Make the most of it. Haleluya. Mo tu kina, mo solia taucoko, na wekaqu edaidai. Tarogi iko mada tiko yasamu, vakacava, sa taucoko qori se bera? Se o lako tiko ga mai na sarasara? Sega ni dua na sarasara mai cake, tukuna vei iko mada tiko yasamu. Sega ni dua na sarasara mai cake keka. Haleluya. Lako mai ke mai qarava na Kalou, come with a total commitment. Lako mai vua na Kalou siga edai. Haleluya. Vakasausau vei Jisu na wekaqu siga edai. Dou bula vinaka na matasere, dou bula vinaka na siga edai, vinaka vakalevu na worship team ena siga vinaka nikua. Ia, sa tukuni yalo mada ga vakalekaleka ena siga tale edai. Totoka tiko na neirau lako tiko qoka. E tukuna tiko vaqo na Maciu wase 10, e volai tiko na neitou siga, neitou sote tiko e muri qoka. Na wase 10, tikina e 7, tikina e 8, ka tukuna tiko, keitou dau veimasulaki mai Viti na ikarua ni vision, ikarua ni mission. Neitou vision na save one soul. Na mata e rua tiko na, e va tiko na vision, na mission to achieve the vision. Dua is to preach the good news at its best, the strongest ever, so that people can repent and turn unto Lord. E biuta sara vei na Yalo Tabu. Ko toso kina cuva vei Jisu. Na ikarua, to heal the sick. Kena ikatolu, to cast out demons. Kena ikava, sai koya to visit the needy ones in society. Ya na vuna keitou dau lako tu kina veimacawa, veimacawa, veimacawa. Vei 10 tiko na yada keitou dau sikova tiko, se vei ira tiko leqa na wekaqu edaidai. Dua na kena ivakaraitaki qoka. Macawa sa oti, lako tiko na veisiko mai Veiraisi, mai Vatuwaqa. Veiraisi, Veiraisi, sega, Veiraisi mai Nadera i ra. Nadawa, maliwa ya, tokia. Dua na marama tokia, koya ex-serviceman, da kila vinaka keda na lesu mai na mataivalu, keda dau tara tiko na ex-service, na ilavo ya, e. Na dua na ilavo tauri tiko, me baleta ni sa oti o keda na qai lai tarai ira na noda marama. Ia vaya, o rau na veitinani qoka. Na luvena sa mate o koya na sotia, sa qai tara tiko ga na ilavo qoka o tinana. O na watina. Sa qai tiko dua na luvedrau. Luvedrau qo sa vei tiko na yabaki 40, io koya sa mate ni suka tu. Skin and bone. Skin and bone. Io, o keitou dau veisiko tu ya sa ono na yabaki qo ni tou veisiko tu. Ena veisala mai na kece i Viti, vakauasivi ni keitou lako veivakalotutaki, keitou lako kina, e kevaka tiko mai Suva, keitou tiko ga na veisala mai na Ratu mai Suva. Ia na gauna qai lako yani kina vua na marama qoka, qai laurai ni marama qoka, rau sa tiko, o ratou na ex-serviceman qai veisaumi na siga tarava, siga Vakaraubuka. Qai veisaumi kina siga Vakaraubuka. Io, o rau sa sega tu na kakana i vale. So na experience vaka keitou sotava tu ni tou lako vata tu qo i Viti. Haleluya. Sa sega tu na kakana. Sa qai vati qoka, qai talanoa tiko tina ni gone. Tukuna vaqo, sa via kana tiko luvequ. Koya tauvimate, skin and bone. Mate ni suka. Sa qai tukuna tiko vaqo vua, raica sa lala ko vate. Sa sega na ilavo. Keitou na veisaumi, keitou na qai veisaumi ena siga ni mataka. Daru sa qai kana ga ni mataka. Amen, e? E so na need ko tukuna. Visit the needy one in society. Ya na iotioti ni tou mission to achieve the vision. Ni gauna qai lako yani kina qai curu yani cuva vei Jisu, sa koto ga yani 2 na kilo dal, 2 na kilo suka, 2 na kilo flour. Vaka kina ena vica tale na ka me kau yani. Sa tekivu sara i kea, rau sa vakasaka me rau sa kana. Amen, e? Ena siga. Me rau qai kana ni mataka ni sa sega na kakana, sega na ilavo, ratou qai veisaumi kina ex-serviceman ena siga tarava. Ena siga, sa curu yani na ilakolako mai lomalagi. Haleluya. Niu a via kana, dou a solia vei au na kakana. Gauna ya e takoso kina. Au dau tukuna tiko noqu veisiko. Au tukuna, au sega ni lako mai ke meu lako ga meu mai raici iko. Au mai raici Jisu sara ga. Baleta o Jisu, niu a via kana, dou a solia vei au na kakana. Ni na ica, ni a via kana kina, ni a cakava tiko vei ira oqo, sa cakava tiko vei au. Amen, e? Ya na iotioti ni mission, na ikava ni mission, to achieve the vision, vua na Cuva vei Jisu Ministry, ko lako tiko kina qoka na ilala qoka. Haleluya. Ia na ka sa au via tukuni yalo ga vakalekaleka, via ga ka lekaleka na ka sa nikua, dua ga nikua, nikua ga. Keitou lako me keirau lai lotu na Meadowland, vei iratou na lotu Wesele, mai vei na vuna, East beka se na West. Io, Meadowland, e? Io, keitou lako me keitou lako. Amen, e? Amen, e? Io, keitou lako ya, dua na marama, au caka Bible study mai kea na siga Vukelulu. Qai dua na marama, au tukuna mai, ko te mate mai, toso mai. Mai masulaki. Masulaki vaqo, noqu tarai koya ga vaqo, sa vava mai qo koya. Au tukuna mate cava tiko, tukuna o koya diabetes. Okay, na kena irairai vei au, o iko sega ni tauvimate. Dua na ivesu tiko vei iko. Au masulaki koya vei oti beka e dua na aua, au sa lesu mai. Tukuna qai, dou qai, kevaka o vinakata qai qiri tiko mai, mo lako mai na 9 na kaloko ni bera na lotu, veimama ni 10. Rau mai pikitaki au na 9 na kaloko. Marama qo. Noqu lako ga yani, au tukuna tiko na kaukauwa ni Kalou, via tukuna tiko na kaukauwa ni Kalou. Baleta na macawa sa oti au tukuna tiko na tauvimate a yacova na marama dabe toka, na marama ni Baqo. Na tauvimate a yacovi koya. Sikin and bone, e? Io qo sa via lailai tale, au sa lailai sara ga o yau, sa levulevu tu qo koya. Emeni, e? Haleluya. Ia. Emeni, e? Emeni. Vakasausau mada vei Jisu na ka sa i. Haleluya. Haleluya. Koya sega ni namaka me mai tu qo i Niusiladi na gauna qo, baleta sa oti na vakanuinui. Emeni. Eda kila vinaka na noda bula vakaitaukei mai Viti. Dua ga sa tauvimate, sa tauvimate bibi, sa da lako yani da lai soso yaqona, sa lako yani na kau kakana me sa kana tiko ga me sa vakarau yani na mate. Ya na kena ivakarau. Haleluya. Ia, qai o Jisu e veivakabulai. Ena siga ni sa stop taucoko ni sa rogoca tu na macawa sa oti. Ia na marama qoka, noqu lako yani au sa tukuna, sa bau vakacava tu na veimama vale na yagoqu. Okay, a donu. Mai, masulaki mada. Au tukuna tiko na kaukauwa nei Jisu. Au sa masulaki koya kina, au sa tarai koya, sa vakaga mai qo, sa mai noka tu yani o koya. Au tukuna qo na ivesu. Haleluya. Dauvunau, Dauvunau, watina, tamadratou. Koya dau caka lotu masumasu. Raica qo, raica qo. Diabetes tiko o koya. Na kaukauwa ni Kalou. Mataqali vata ga na marama qoka. Sa suka mai valenibula. Au sa tarai koya vaqo, sa masulaki. Sa masulaki. Dede vakalailai. Au raici koya ga ni sa vava mai qo ligana. Au tukuna i tuba sara. I tuba sara. E iko tiko qo sara ga i loma. Sega ni mai tauvi, au sa tukuna vei tamadratou, sega ni tauvi mada o koya. Na ivesu tiko qoka. Haleluya. Na gauna sa masulaki kina, vevero e dua na veimama na deliverance. Sa cava sara ni daru noqu lai lotu na siga levu nikua. Haleluya. Na kena deliver-taki na marama qoka. Na marama qoka sa yabaki 59. Na ka sa ni oti na masulaki vaqo, tukuna vaqo o koya. Na via beka na isulu na lacadrau e kau mai, na nona sa lako tu ga na kasivi, au sa tukuna se vo tiko na dra. Se vo tiko na dra. O rawa ni talanoataka vei kemuni levu na ka, sa ratou mada ga i kea. Au sa tukuna, o iko nikua, se vo tiko na ka tiko loma qori. Oti e dua na veimama voli rua na aua, sa deliver-taki na marama qoka. Tukuna vaqo o koya, sa vaka. Au tukuna smile, smile mada vei watimu, vei watimu. Tukuna watina, na smile qo sa sega ni raica tu vua. Emeni, e? Na smile qo sa sega ni raica tu vua. Haleluya. Ia, na kaukauwa nei Jisu tiko. Kevaka dua tauvimate tiko, o vakila tiko na ivesu tiko vei iko, rogoca, Jisu rawa ni sereki iko. Na ka sega ni. Au tukuna vei koya na marama qo, iko dua na, iko sa tiko vei iko sa dua veilewai tamamudou. Tukuna, sa vosa takitaki mai o tamadratou. Io. Koya sa tiko loga vei au, sa lako vinakata meu sa nanuma meu sa keirau veitaratara mada vakalailai. Raica na cakacaka ni butobuto. Haleluya. Ia na siga nikua, o sa sereki kina. Haleluya. Au sa qai tukuna vua, iko tale ga so na gauna mocemoce vakasivi ena bogi. Io, dra levu na bogi levu, qai o sili vakabogi levu. Haleluya. Baleta au kaya tiko qori vei iko, ko vesuki iko tiko qori. Haleluya. Na ka sa i, e nikua. Keitou qai lako mai, o koya sa sega tu na cakacaka, sa sega mada ni via lako tu na lai lotu, sa sega. Keitou qai lako tu mai me draivataki keitou lesu mai. Sa draiva sara ga mai o koya, sa tukuna o koya, au sa na vaqara cakacaka sara ga qo. Sa dua na siga vinaka vei au, na siga vinaka nikua. Au tukuna, io, qori o Jisu. O Jisu, sega ni o veiwili, o Jisu e veisereki, o Jisu e veivakabulai na ka sa. Au via tukuna tiko vei keda na kaukauwa ni yaca i Jisu. Emeni? Se cava na ka e tu vei iko na siga edai, yalo vinaka sara, qai kakua ni guilecavi Jisu ena ilakolako na ka sa. Au tukuni yalotaka tiko vei keda na ilakolako na ka sa. O Jisu na dauniveisereki, o Jisu na veivagalalataki, o Jisu ga ko da vunautaki tiko ka. Na ka sa, vakacava tiko, e laurai tiko vei iko sega? E rairai tiko vei iko na Jisu qo sega? Se Jisu ga ni tata ga me la. Na Jisu qo me laurai, you need to contextualize the message unto you. Ena nomu bula, nomu matavuvale siga edai. Au nuitaka ni takoso na itukutuku siga edai. Lululu vei koya, sa tukuna vei koya, qo na daru good news siga nikua. Na daru good news siga edai. Haleluya. Haleluya. Vakasausau vei Jisu na ka sa edai. A dua mada na irau meke. Haleluya. Dua mada na irau meke na siga nikua. Rogoca na ka sa i, siga na. Da sa soli oti, vinaka vakalevu na soli na ka sa i. Haleluya. Rawa niu talanoataka tale ga vei kemuni, keitou qo keitou sega ni cakacaka na ka sa i. Ia sa lako tu ga na lako, lako tu ga na veivakalotutaki. Vo dua na tuni kebe lako veiyanuyanu. Lako tu, lako sara tu mai qo Niusiladi na ka sa i. Sega na cakacaka na ka sa i. Io, o Jisu. Na ka sa i, vinakata mo vutuniyau, ia solia. Emeni, tukuna vei koya, solia, solia, solia na ka sa i. Haleluya. A dua mada na irau meke. Ia sa rui vinaka na Kalou. Emeni. Ko ni soli veimama, kota, soli kece, kece. 100%. Emeni. Haleluya. Dua tiko na nodratou matasere na, o ratou na praise and worship. Dua tale via tukuni yalo. Se bera ni soli vei ratou na praise and worship. Sega. Okay. Kei ratou na praise and worship. Haleluya. Ena yakavi vinaka nikua, dua tiko na nodratou special. Haleluya. Na dau ni veibuli e a kunea. Na bilo qele e sa kavoro tu. E kauwaitaka sara vakalevu. Qai tomika ka bulia vou tale. Ko i au ga na bilo koya. E a sega ni bau kauwaitaki tu. Au qai tagi noqu Kalou, noqu bula e sa kavoro, ni tarai au tale mada e dai. Na Kalou e tomika na veitikina. Mai na kavoro ni noqu bula e dai. Ai ka meu buli vou tale mada. Na yaloqu sa mai vakabulai. Na dau ni veibuli e a kunea. Na bilo qele e sa kavoro tu. E kauwaitaka sara vakalevu. Qai tomika ka bulia vou tale. Ko i au ga na bilo koya. E a sega ni kauwaitaki tu. Au qai tagi noqu Kalou, noqu bula sa kavoro, noqu sa mai vakabula. Na yaloqu sa mai vakabula. Haleluya. Kere meda tucake ena yakavi vinaka nikua. Vakarau me rogo vei keda na vosa ni Kalou. Haleluya. Nanamaki tiko mai na loma ni macawa. Na veitalanoa kece ga ena tiko ga kina na conclusion. Au na vica na tolu na bogi qo, yadra ga mataka lailai, e dua ga na sere laga tiko ga vei au. Na nomuni vosa me yaco vei au. Nomu dabe tiko na bogi vinaka nikua, na vosa ni Kalou, me yaco vei iko na vosa ni Kalou. Mo kua ni vakawaletaka na lakolako oqo. Na Kalou sa vakarau lesu tale mai na bogi vinaka nikua. Cakava kece na veivosa ni Kalou ena vunautaki ena veigauna me yaco vei iko yani, ena tarogi kina. Ena siga ya, na cava kina o iko sa cakava kina na nomuni vosa. Vakarau varogo vei keda na vosa ni Kalou, vakarau lako tiko mai Ratu Kini ena bogi vinaka nikua. Laga tiko vei keda na talatala ni sere. Bobo tiko na mata. Dolava tiko na yalomu ka tiko vaqo, Turaga, me yaco vei au na nomuni vosa ena bogi vinaka nikua. Meu cakava kina e dua na ka, meu cakava kina, meu cakava na nomuni vosa ena bogi vinaka nikua. Haleluya. Nomuni vosa talai, Turaga. Ena sega ni suka lala. Ena vakayacora mada na inaki ni ka ko ni kaya. Me yaco, me yaco vei au, Turaga. Ena yaco vei au, Turaga. Au vakabauta, au kaya. Me yaco vei au, Turaga. Ena yaco, ena yaco vei au, Turaga. Ena yaco vei au, Turaga. Au vakabauta, au kaya. Ena yaco vei au, Turaga. Se sega, se sega. Se sega vakadua ni se bau veisau, se takali na tikina, se lasutaki au, au vakaio. Turaga, me yaco vei au. Se sega, se sega. Se sega vakadua ni se bau veisau, se takali na tikina, se lasutaki au, au vakaio. Turaga, me yaco vei au. Au vakaio, Turaga. Au vakaio, Turaga, me yaco vei au. Au vakaio. Au vakaio, Turaga, me yaco vei au. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, Jesus. Jisu. Keimami tacake vei kemuni ena yakavi ni siga nikua. Me me keimami rogoca na nomuni vosa. Keimami vakavinavinakataka na neimami lako rawa mai me keimami mai dovia vata na madrai ni bula ko ni sa vakarautaka me neimami ena yakavi ni siga edai. Keimami sa qai masu ena vakavinavinaka me vakarokorokotaki ga na yacamuni, Jisu na neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Emeni. Ni taura tale na nomuni dabedabe ena yakavi ni siga edai. Na vakalevu worship team. Sa rui vinaka na Kalou. Emeni. Taumada au vakavinavinakataka na valenivolavola ni veiliutaki. Na cakacaka vakaitalatala na kena soli vei au me noqu itavi na veiwasei na vosa ni Kalou ena bogi nikua. Sa ka levu na vakavinavinaka vua na Kalou ni soli tu na icegu ni bula, rawa niu tu cake rawa tale ena yakavi ni siga edai. Vei kemuni ga na se qai raici au vakadua, sa sega ni kila beka se o cei o yau. Na yacaqu o Kini Vuidreketi. Au cavutu mai na yasana vakaturaga o Rewa, na koro o Burebasaga. Au vasu i Tailevu, na koro vakaturaga o Buretu. Au vakawati i Gau, na koro vakaturaga o Saiweke. Ia, sa yaca na waca ga Saiweke, susu tu ga e Nausori. Maleka, na vosa ga da rogoca vakalevu na maleka. Emeni. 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 Taumada au via taura dua na gauna oqo meu vakatutusa. Meu vakatusa na noqu bula. Kevaka e so beka na ka au cakava se keirau cakava vakaveiwatini, vakamatavuvale, kerea na nomuni veisereki kei na nomuni loloma me vakalougatataki keda ga na noda Turaga. Praise the Lord. Au na bera niu vunau, au na via talanoa mada. Meu kuria ga na italanoa ni turaga ni Ta. Na oti au sa na qai via semata vata na nodatou vunau ena bogi nikua, na kena ulutaga tiko vei au me noda na yakavi ni siga edai na health and wealth. Praise the Lord. Macawa rua sa oti e vakaitavi ke o liuliu ni worship team, Brother Luni. Oti ya au siga tabaki ena Moniti, Tusiti au off. Na tarogi o koya i tuba sa, iko galala mataka, io, qai nomu na vosa ni Kalou na nodatou cell na kena Moniti. Oi sa donu. Au sa rau vakarautaka na kena lesoni. Yaco mai na siga Moniti. Vakayacori vinaka sara na cell, sa oti na neitou gunu ti na kavia. Sa keirau lesu tale mai vakaveiwatini me keirau sa lesu tale i vale. E vakayacori neitou connect cell vei Brother Tupeni. Sa tagi na yaloqu. E mosi na yaloqu. E mosi sara ga vakaukaua. Na kena mosi baleta na veika kece e dodonu meu vakaraitaka ena loma ni neitou connect group, qai sega ni vakayacori. E takoso o Setani. E sogota sara na noqu mona. Siga Moniti, siga Tusiti sa, e cila tu vaqo na siga, e buto tu na loma ni vale. Sa keirau warai ni veitalanoa tu vakaveiwatini. Ia na kena kaukauwa, na kena tagi na yaloqu niu sega ni vakayacora vinaka na noqu itavi. Na vosa qo na honey. Hi honey, sa warai ni tau rawa. Sa vaka e wiwi tale tu o koya na honey. Praise the Lord. Lai mataka ni Vukelulu meu sa lai tekivu cakacaka. Me sa da qai vaqo lai dola na motoka. Sa warai ni vosa na, sa tau mai na vosa na bebe. Bebe au sa qai. Sa warai. Baleta na momosi ni yalo. Qo na ka yaco. Siga Moniti, meu sa vakaitavi nikua i ke. Au dau cakacaka na Siga Tabu. Au apply-taka vakamataka ya na keirau niu off na Lotulevu, beta keirau lako i valenibula. Meu off tale ga nikua na Siga Tabu, beta meu vakaitavi. O ratou qai reply-taka mai valecakacaka. Sega ni rawa. Rawa na Lotulevu, Siga Tabu ga sega ni rawa. Beta eratou le tolu ratou sa livi, ratou sa apply-taka oti tu na nodratou livi. Matai ni bullet, tuvu lako mai o Setani vei au. Sick leave. Praise the Lord. Sa qai vinaka ni tukuna o Brother Joe, Talatala Joe na macawa sa oti, na blank, blanks. Na dakai. Vuka yani, vuka mai. Vuka tale yani so na dakai lalai, so na season lalai. E vinaka ni blanks tu ga, e. Praise the Lord. Ia. Karua ni gasau ni dakai vuka mai vei au qo. Kedatou cell nikua, o ira na gone me ra kana. Me dua na kedra fried rice. Gauna sara ga au cakava tu kina noqu lesoni. Sa gauna tale meu tokara kina na matadravu me sa caka na vasaqa. Ya na karua. Na karua ni katuba au dolava. Sa sega ni rawa kina na noqu concentration meu rawa meu cakava kina na vosa ni Kalou. Praise the Lord. Na kena katolu, ko na ka dodonu meu cakava, au meu dua ga na bilo wai. Dua tale au na bowl sa qai kitaka na taste. Praise the Lord. Ya sara ga na katuba e dolava na, au dolava o yau. Ko curu mai kina o Setani, vakaleqa na noqu vakanananu, sega ni vakayacora vinaka kina na noqu itavi. Praise the Lord. Sa rui vinaka na Kalou. Na siga Vukelulu sa qai yani. Sa lako mai na roster. Sa volai tu mai kina o yau mo off na Siga Tabu. E tuturu na wai ni mataqu na noqu vakavinavinakataka na Kalou. Vakavinavinakataka na Kalou. Niu kila ni o koya e lomani au tiko ga. Ni o koya e dolava tiko ga vei au na gaunisala. Mo kakua ga ni o cakava dua na ka me cala vei au. O yau rawa ni cakava qori vei iko. Emeni. Praise the Lord. Me vakavinavinakataki na Kalou ena bogi ni siga edai. E tolu na italanoa au na vinakata meu semati iratou vata ena noda ulutaga ni vunau ena siga edai. Dua na italanoa ni Jope. Ko na ka dodonu au meu veiwaseitaka na bogi ni siga. Na kena karua, qo na kena part two na vunau nei Brother Eloni na macawa sa oti. Ko na marama ni Sarefaci. Na kena katolu, kevaka e dua e kila beka na yaca ni vanua oqo, Taba. Taba e tiko mai Kalili, mai Isireli. Da rogoca vakalevu na kena vunau na vula sa oti. Nikua na kena, au na semata tale ga me kena katolu. Me rawa ni ulutaga tiko vei keda na Efeso na wase 6. Ni da sa sega ni veivala wale ga kei ira na tamata, eda veivala tale ga kei ira era sa liu, kei ira sa kaukauwa, kei ira era sa vakaveitaliataka na butobuto kei vuravura oqo, kei ira na vavakoso yalo ca ena veiyasana vakalomalagi. Praise the Lord, e? Emeni. Keda kila vinaka na italanoa kei Jope. Na wase 1. Sorry. Na wase 1. E talanoataki tiko kina na nona wealth. Praise the Lord. Na nona wealth na turaga oqo. Ia, e sega ni kila tiko o Jope, e caka tiko na veitalanoa mai lomalagi. E vosa tiko na Kalou vei ira na nona agilosi baleti Jope, qai basika yani o Setani. Vakacuru vosa o Setani vua na Kalou, qai tukuna vaqo: Kauta laivi na ka kece qori, o Jope ena vakanadakui iko. Ena vakanadakui kemuni. Praise the Lord. Na Jope 1:8 e vakatoka kina rorogo: Ka sa kaya vei Setani ko Jiova, ko na vakanananu beka vua na noqu tamata ko Jope, ni sa sega e dua e tautauvata kaya e vuravura, a tamata yalododonu ka dau caka dodonu, ka sa rerevaka na Kalou, ka sega ni torova na ca. Then Yahweh said to Satan, "Have you set your heart upon my servant Job? For there is no one like him on earth, a blameless and upright man, fearing God and turning away from evil." Rawa ni daru cakava ya? E dua na taro levu vei keda, e? Praise the Lord. Qai vaka tale qo na nona vosa o Setani me vakacuru vosa tiko vua na Turaga, me rawa ni vakacacani kina o keda, e? "But send forth your hand now and touch all that he has. He will surely curse you to your face." Ia mo dodoka na ligamuni ka tara na nona ka kece ga, ena qai vosa vakacacataki kemuni ki matamuni. O Jope e sega ni leqa na nona faith, na nona vakabauta. Faith was not altered. He kept his stance. Dina ga ni mai yali na nona iyau talei. Yali na nona iyau talei. Nona manumanu, nona qele, na co era kana kina na nona manumanu. Wili kina o ratou na luvena. Vitu na tagane, tolu na yalewa. Praise the Lord. Qai na gauna sa kau laivi kina na veika kece ya, qai yaco vei Jope e dua na vosa oqo. Me rauti kedaru na siga nikua, me daru na vulica tiko yani na veika sa tu qo e matada. Vaqo na nona vosa, ena ka kece ga oqo, sa sega ni cala o Jope ena gusuna. Ni sa sega ni rawa na nona ivakadei o Setani, sa qai vaqo, in all this, na iVolatabu qai tukuna vaqo, Job did not sin with his lips. Praise the Lord. Kevaka sa da tu ena dua na vanua sa da kila ni sa rawa kece na ka taucoko, qai mai kau laivi tale vakasauri vaya, dua na ka na kena mositi keda, e? Kena tara na yaloda, ena yavalata na noda bula vakayalo. Matai ni ka na yaco mai vei keda, oh my God, na cava beka sa yaco vei au? Praise the Lord. Na marama ni Sarefaci, na matai ni tui ena tikina e 17. Da kila vinaka na italanoa oqo kei na luvena. Au na via rai ga ena matai ni tikina. A sa kaya vei Eapi ko Ilaija na kai Tisipa, e dua vei ira na kai Kiliati, me vaka sa bula ko Jiova, na nodra Kalou na Isireli, o koya kau sa tu e matana, ena sega ni lutu na tegu se tau na uca ena veiyabaki oqo, ena yaco ga me vaka na noqu vosa. Now Elijah the Tishbite, who was of the settlers of Gilead, said to Ahab, "As Yahweh, the God of Israel, lives, before whom I stand, surely there shall be neither dew or rain these years except by my word." Keda da kila na ka sa tarai vuravura tu na gauna nikua, e? Na cava e vakavuna tu na dravuisiga? Da kila vinaka na ka yaco mai Isireli, na o Eapi o koya na tui. Wase rua tu o Isireli na gauna ya. Mai 12 na yaco vei Eapi mai na gauna ni veiliutaki, sa 12 o Isireli. Matanitu o Jutia kei na matanitu o Isireli. O ratou na Isireli, o ratou tiko na north. Vei ira na sa lesu mai na Tokalau i Loma, ra kila vinaka cava na north, cava na south kei Isireli. Praise the Lord. Na north e tiko kina na Sea of Galilee, na south e tiko kina na Dead Sea. Jerusalem e tiko na south, kena vanua e tiko mai cake. Voleka Lepanoni, Syria. Praise the Lord. Qai da raica na valavala ni sa veiliutaki e dua na tui, qai veisautaka o koya na ituvaki ni veiliutaki ena loma ni vanua. Na turaga ena cudru, ia na nona loma ena kabi tu ga. Vosa ni yalayala ena tu ga. E lutu na nona cudru na Kalou, yaco sara vua na qele. Dravuisiga na qele. Warai mada ga ni dua na yabaki, e tukuna vaqo na iVolatabu e vakayabaki. Sa lai vosa sara ga vua na tamata ni Kalou o Ilaija. This will happen. It will happen. Kevaka o vakanadakuya na Kalou. Cava e yaco? O cei na wati Eapi? Jezebel. Cava e kauta mai o Jezebel? Na qaravi kalou matakau. Baal worship, na vakatevoro, na witchcraft, na blood sacrifice, ka kece e caka tu. Ia na ka dodonu me ra cakava na Isireli, baleta ira sa kila na iVolatabu. Ira sa kilai Jisu. Era sa kila na Kalou, na qaravi Kalou. Ia na ka kece ga me veisautaka qo o Eapi, me ra qaravi kalou matakau, caka ke, ceuti tale ga na kena cakacaka. Sa sega kina na ka ra dau cakava. Sa ra sega na cakava na Festival of Passover, Festival of Tabernacle. Na ka kece ka dodonu me ra dau qarava kina na Kalou. Sa warai. Sa sega na lotu. Sa basika na cakacaka ni Setani. Tara na vanua, tara na qele. Tara tale na nodra bula vakatamata. Sa dravuisiga, e? Sa dravuisiga na ka sa qai vo vei rau na veitinani qo. Da kila vinaka na kena italanoa, e? Dua ga na iluku valawa kei na waiwai. Praise the Lord. Ni vosoti au. Vakayavavala na yavaqu. Emeni. Na cava e kauta mai? Sa vo ga na waiwai. Sa vo ga na valawa. Na cava e kauta mai na valawa? Na valawa na grains. E bula vua na vanua. Sa yali na grain. Sa yali na wheat, sa yali na sorghum, sa yali na oats, sa yali na barley. Ka kece e buli kina na madrai. Na waiwai, E va na kena ivalavala ra dau cakava kina. E kau mai va na olive oil. Ira mai Isireli ra dau vagataka vakalevu na olive oil. Olive oil rawa ni vagataki me kakana, rawa ni vagataki me vasaqa, rawa ni vagataki tale me ka ni tutu ni cina. Ka ni cina. Na kena ikava, dau vagataki tale me ka ni veilumuti, anointing. Praise the Lord. Ia na ka kece ya, qai lako mai o Ilaija sa mai raica o koya ni sa vo sara ga. Caka ga vakadua. Sa oti na icavacava ni bula. Na nodrau yavu ni vakabauta sa yaco sara tu ga i kea. Io, qo na ka yaco. Na Turaga e kila tale, e vakataki Jope. Eratou veitalanoataka na marama ya. Ni sa ra leqa tu na lewe ni vanua taucoko, tiko mai vei koya na tui, yaco sara vei ira na lewe ni vanua. E dua ga se tiko na nona vakabauta na Kalou. Koya ko talai kina o Ilaija, lai raica na yada ya. E tiko sara mai vakayawa, mai Sarefaci. Sarefaci e tiko talai ni yasana dua, voleka talai ni Lepanoni, mai Saitoni. Ia o koya na kai Kiliati, lako mai Kiliati. Praise the Lord. Na gauna e bera ni biubiu mai kina mai Kiliati o Ilaija, e rua na ka e dau vakani kina. Da kila vinaka, e? Koya e vakania na madrai, vakania na lewe ni manumanu, the meat. E tukuni vua me lai tiko vua na brook. Na brook e dua ga na mata ni uciwai lailai. Na beta na stream vata kei na river e duidui. Ko na brook qo mata ni wai sa drodro malua. Gunu tiko o koya me vakabulabulataki tiko kina na yalona. Praise the Lord. Ia na kakana, da vagataka na modern language. Na kakana e lako mai vua, e Uber-taki mai lomalagi. Air freight. Sega ni tara qele mai. Air freight-taki mai. We, divine meat and divine bread. He was fed with divine bread and divine meat. Why? Baleta me rawa ni sa buli kina na yagona into a new being, a divine being cannot be rotten. Praise the Lord. Sa buli kina na yagona to a divine being cannot be rotten. This is the shadow of Jesus. Taubale mai kea o koya sa curse-taki tu na vanua. Sa ra tu o ira na cakacaka ni butobuto, na principalities of darkness. Ena loma ni vanua me lai yacova sara na marama ya. He has to do a task because he will be fed until the rain comes back. Praise the Lord. Vei kedaru ena bogi ni siga nikua, na challenge. Me daru vakararavi tiko ga vei Jisu. Dau vakararavi tiko ga ena ka e gadreva o koya me da vakayacora. Sega soti ni balavu na noqu vakamacala ena bogi nikua. Me da sa kila rawa na ka e yaco vei Ilaija. Sa vakania na kakana e lako mai lomalagi. Sa bucini kina na yago. Sa na sega ni rawa ni tara na qele me mate. Sa na sega ni rawa ni tavai na yagona me curu na nona dra. Baleta qo, it's a divine being. And that is why he went to the woman and he blessed them with oil and bread until everything settled. But one thing happened. Setani takoso. Kauta tale mai o koya na disease ko a soli ga vei Jope. The same disease. Vakavuna me mate na luvena. Praise the Lord. Ni sa dau yaco na disaster ena noda vale, cava dau yaco? Ei, na Kalou beka e sa solia tale vei au, sa kelia tale mai na noqu ivalavala ca, me vaka ga na vosa a cakava na marama ya. Dua beka na ka au cakava cala ena mata ni Kalou, kau vakavuna kina meu yacovi au na leqa oqo. Praise the Lord. Na ka qai cakava o Ilaija, qai kauti koya va na upper room. Sega ni kauti koya va na ground floor, upper room. Mai na maliwa ni ground floor vata kei na lomalagi, e caka i kea na cakacaka mana ni veivakatucaketaki. Praise the Lord. Na iVolatabu e tukuna vaqo, o koya qai spread-taka na yagona. Just like Jesus did on the air for you and me. He spread his body. Three times. Three times. Jisu, tolu na bogi. Davo tiko na yago vakaturaga ena loma ni bulubulu. Lako sobu na yalona i eli. Qai sega ni taleitaki koya mai o eli. Praise the Lord. Masu cake o Ilaija vua na Turaga. The restoration. Sa soli vei koya na power and authority from heaven for the resurrection of the child. Rawa ni soli vei keda na authority ya. If you are divine and be good in Jesus. You have the courage and you have the ability and you have the talent. Use it. Praise the Lord. We need it. We need it. Qo na gauna. Na ka sara ga e yaco i Isireli na gauna ya, e yaco sara tu ga e vuravura na gauna qo. Na veivaluvaluti vakavuravura. Sa lako tu na missile e cake. Veivaluvaluti vakavuravura, vakamatanitu. Rau sa veiravuravuti e rua na matanitu na missile, veiravuravuti tale tu ga na matanitu vakatamata. Levu na protest. Protest sa lako tu qo sa protest ga, me protest tale kina so na yavu tamata ni dua tale na matanitu. Amen. Sa qai mai caka na protest baleta na qo, wealth. Daru tu i vei o kedaru? Praise the Lord. Ia na ka e rawa ni kauta mai na cakacaka ni butobuto, na principalities of darkness ena veivakatotogi ni gauna oqo. Na leqa tarai ira na kai Isireli na gauna ya. Vakayabaki na kena, kevaka me warai ni tau na uca na vanua oqo vei kedatou me dua na yabaki. O, tamani leqa, e. Na qeqe na maca na benisini, sa na levu na ulubale. Tou vakasamataka na leqa ka tarai keda na 20. 20. Matai ni ka e laurai vua na veisitoa, e oti e liu na toilet paper. Praise the Lord. Ia ni sa panic na tamata. Panic na tamata, kevaka sa yali na Yalo Tabu ni Turaga kei na nomu bula. Bogi ni siga nikua me vukei kedaru na Turaga ena lesoni oqo. O na qai semata vata na dua na italanoa eda kila vinaka, da vunautaka na vula sa oti. 5000 na turaga era vakani e dua na vanua mai Kalili. E sega ni volai ena iVola Tabu na yaca ni vanua oqo, na yacana o Taba. Praise the Lord. Vei kemuni sa lesu oti mai kea, au na vakabauta ni o na kila vinaka. Kapeneumi, Migdal, Taba. Vanua steep i cake, qai vanua vatuvatu. Keda da kila vinaka na cava ra lako vaka o ira na tamata. In crowd, in thick crowd. Sega ni ratou lako ga kina le 10 se vica, qo e thick crowd, e udolu. E lala, e beta ni vanua ni volivolitaki o Migdal, vanua ni volivolitaki o Kapeneumi. E vanua qo e veikau tu, e lala tu. Qai ra tabili kea na tamata. Na cava ra raica kea? Au vakabauta ni so beka sa na kila na kena isau. So beka na via taroga, cava na ka ra lai cakava kea. Ira warai ni qai kea me ra lai kana madrai. Orait. Dua na ka era qai vei kea. Qo na leqa. Vei na gauna e bula tiko kina o Jisu, e taura tu na matanitu, na matanitu o Roma. Amen? Roma. O ira kai Roma na vanua ra lai establish-taki ira kina na ka kece vaka-Roma e kau kea. Wili kina na nodra kalou, na ka vakailavo, na taxation. Qo sa qai soli tu kina na pressure vei ira na lewe ni vanua. Vei ira na Gentiles vata kei ira na Jews. Vei ira kai Roma ni ra tiko mai Isireli, ira vakatokai ira na Jews as atheist. Kila baleta? Na baleta na vuna oqo. Baleta o ira na Jews, o ira vakabauta e dua na Kalou era sega ni laurai. E sega ni, era vakabauta tiko na Kalou e sega ni laurai. Ia o ira kai Roma, era vakabauta na Kalou era bulia na matakau. Me ra raica tiko vaqo, qo na Kalou. Sa ra qai veisautaka o ira. Baleta ni ra veiliutaki tu. Emeni. Ra qai presataki na lewe ni vanua me ra sauma na tax. Presataki na lewe ni vanua me ra sauma qo, me ra kauta na nodra leqa i ke, ke, ke. Ia na gauna ra kauta yani kina vua na synagogue, na vanua ni me ra lai yaco kina na, me ra lai qaravi Kalou kina. E tu tale ga mai kea na presa. A rauta me tukuna o Jisu, there are lots of scorpions and vipers. Ena gauna ya. Baleta ni ra qai yani oqo ira na lewe ni vanua me ra kauta yani na nodra isigana, me ra kauta yani na ka vua na Kalou, ra qai tukuna tale o ira na ilavo me kau mai. Keiratou a tiko mai Isireli na 2019. Keirau lai curu vua na Dua na matamata na North Gate. North Gate ya dua na toka vaqo, dua na qara. Na yaca ni qara ya na Needle of the Eye. Dau vakacurumi kina na qavokavoka i ko na kameli kevaka ra berata mai na sogo ni bai ya. Sa keitou qai tiko na neitou group. Qai sara mai dua na rabbi, vakaisulu. Tukuna o koya meu masulaki. You want me to pray for you? Yeah, yeah. Baleta au marautaka sara baleta ni rabbi. O ira tamata ni Kalou qo. Masulaki au sara o koya. Tabataba o koya vaka-Iperu. Ba, ba, ba. You got sister? Yeah, yeah, I got brother. Yeah, yeah, I got cousin. Yeah, yeah. Tabataba lako oti. Sa au lako, biuta o koya dua na wa damudamu e ligaqu. Me maka ni sa oti na veimasulaki. Praise the Lord. A vaqo o koya vei au. You have to pay $20. Huh? You have to pay $20. $10 US, if not, 20 shekels. Au sa tu vakadua, au sa tarogi o neitou na, ei, cava qori? Warai, warai, warai. Se dua mada na ka qo. Sa sega ni kila tu na ka meu cakava, ka qo sa cakava, sa vosa vakaviti yani vua. Toso yani, dou qai dumuki iko na siga nikua. Sa vakavuna sara me sa toso o koya. Praise the Lord. Ya gona na ka ra cakava tu ira na tiko i valenilotu na gauna ya. Me sa masulaki, me sa saumi na veimasulaki. Me sa saumi na ka kece ga. Na nodra leqa, na nodra tauvimate, sa sega ni dua na vanua me ra sotava kina na bula. Sa sega vei ira na ivurevure ni bula. Era qai raica e dua e lako voli ena kedra maliwa. Koya na vu ni nodra lako cake. Baleta kea sa ra kila ira, vurevure ni bula oqo. I ke, o ira na curumi tevoro i ke. O ira na tauvimate sega ni rawa. Baleta sa ra rogoca ira ni sa oti kina ni mai Kapeneumi sa caka oti kina na veivakabulai. Na wase levu ni tamata ra qai rogo vosa, rogo vosa, rogo italanoa, ra muri cake. Praise the Lord. Oqo na ka au via wasea vei keda. Meu otioti kina na noqu vunau na yakavi nikua. Na nodra lako cake ya, sa kila vinaka tiko na Gone Turaga o Jisu. Sa kila vinaka tiko na Gone Turaga o Jisu. Sa lako mai qo na tamata. Sa lako mai qo na gauna me sa na vakayacori kina e dua na ka. Praise the Lord. Kila o koya ni tiko na madrai. Kila o koya qo na kena gauna. This is the hour and this is the time. Qai kila o koya ni sa na yaco ke na vosa e parofisaitaka tu mai Aisea na wase e 9. In the land of Naphtali, na basika kina na matanicina. E dua na cina. There is a light. Qo sara ga na cina era lakova o ira na 5000, wili kina na marama kei ira na gone. Ni ra sa raica ira na cina sa lako mai lomalagi. E rua na madrai kei dua na ika. Rua na madrai kei na dua na ika. Praise the Lord. Na ikalima ni madrai. Sa qai taura na madrai. Sa qai dodoka ki lomalagi me soli mai na veivakalougatataki. Soli tale ga mai na approval from the Father and the Holy Spirit. Baleta na Turaga na sega ni rawa ni tu ga cakava. He has to get the approval of the Father and the Holy Spirit. Baleta na iVola Tabu e tukuna ni ratou na cakava vata, everything I do, I have to come through the Father. Praise the Lord. Qo na kena soli na divine bread kei na divine meat ka soli vei Elijah ena gauna ya. Mo dou qai taura na madrai qo kau dovia, sa dovia vei kemudou, mo dou qai vakayagataka, mo dou qai vakananumi kina, qo na yagoqu. Mo dou qai taura na ika oqo se na meat oqo, qo na noqu dra. Au sa solia vei kemudou, mo dou vakayagataka, mo dou vakananumi au kina. The power and the authority sa soli vei ira na lewe ni vanua. Qo sara ga na itekitekivu ni soqosoqo lotu. Praise the Lord. Baleta o koya sa tukuna rawa mai Sisaria Filipai, ia uciwai vata ga vei Pita. Pita, ena dela ni vatu oqo au na tauyavutaka kina na noqu isoqosoqo lotu. That was the confirmation to establish his church. The church is the place of gathering to hear the word, to hear the message, to hear the law and the authority. This is it. Praise the Lord. Kevaka o lako ena dua na vanua, o lai tukuni Jisu ke, tukuni Jisu ke. Mo nanuma tiko, mo kauti koya lesu tale mai na dua na vanua, beta tatau o Jisu, na vanua vata tiko ga, taba, ni o lako sobu vaqo, bati ni wai sara i ra, na vanua a tatavu kina o Jisu. Qai tukuna vei iratou, dou biuta na lawa i sana qo, qai ratou colata mai kina na ika. Na kena oso. Vanua vata sara tiko ga. I kea qai cavuti kina vei Pita na vosa oqo. O lomani au se warai? Vakani ira na noqu lami. Vakani ira na noqu sipi. Maroroi ira na noqu sipi. Qo na vanua ni veimaroroi. Qo na vanua ni veidovi. Me rauti kedaru na yakavi ni siga edai. Praise the Lord. Rua na ka. Wealth and health. O na liuva na health. Me tini kina na noda irogo vunau na yakavi nikua. Au via challenge-taki keda. Au vakaraici turaga naita ni nona meke toka kea sa bau tiko vinaka na fitness sa tiko. O kedaru, dua na turaga ni Tailevu North dau tukuna vaka, sa tiko qori na fit, sa vo ga na nurse. Vei kedatou na sa yadrata tiko qo. Ena sa tiko na fit, e? Praise the Lord. Na gauna ni lolo, au na via challenge-taki keda na gauna ni lolo. Kakua ni wilika na aua ni nomu lolo. Wilika na kakana mo kania. Kevaka e dua e sega ni kila, dodonu mo kila nikua. E tiko na Ezekiel bread. E design-taka na Kalou e dua na madrai me rawa ni rauti kedaru na nutrients taucoko e tiko kina. Volitaki tiko qori vei Countdown, volitaki vei New World. Kevaka o sega ni kila, research-taka. E na nomu gauna ni lolo. Na ya me sosomitaka na tavioka, na ba, na pateta kei na raisi. Kei na icoi na dates, na oat milk, se na sucu. Kauta laivi na lewe ni manumanu taucoko, vagataka ga na ika, me vaka ra dovia mai taba ena siga. Praise the Lord. That is the divine meat. Then you will get more information about him in the Bible. Praise the Lord. Ia na nomu health. Ia tale ga na nomu challenge. You have to go and see the doctor every year to analyze your fitness. Praise the Lord. Vata kei na nomu wealth. Qo ka bibi vei kedaru. Na wealth e, qo na challenge-taki na Kalou. O Setani. E kauta laivi o koya na nona manumanu. Na wealth ko e ka vakamareqeti vei Jope, o ratou na luvena. That is his spiritual wealth. Physical and spiritual. Drau tauyavu vakamatavuvale, drau le rua. Vakaveiwatini, sa ratou basika na gone, qo na nomu develop, sa ra basika mai na nomu wealth in spirit. Because they have names, and they have spirit, and they have souls. All names, e ceguva na Kalou, e record-taki na yacana mai lomalagi. Praise the Lord. Ia me daru vavarau kina. Kevaka o varogu, o adopt-taka e dua, se o mai kauta mai e dua me tiko na nomu loma ni vale, se o maroroya e dua na loma ni vale, that is your wealth. Because iko na vukei koya me bula ena bula vakayalo. Na nona lai develop e tuba, na nona qai lai rawati koya e tuba, ya sara ga na nomu harvest. Na nomu harvest. Na ka e bibi, mo kauta mai e dua e loma ni vale, mo bucini koya, vakani koya, susugi koya, maroroi koya ena vosa ni Kalou. Praise the Lord. Ya e dua na wealth. Na karua ni wealth ko me daru qaqarauni kina na bogi nikua. Qo. Na mona. Beta qo, Kevaka da raica na noda Efeso 6, e? Efeso 6, e tiko kina na nomu iyaragi. Naba one iyaragi na nomu helmet. Baleta kevaka sa leqa nomu helmet, ena leqa na vakasama. Ni sa leqa na vakasama, sa sega ni o kila na vosa ni Kalou. Sa sega ni o wili Vola Tabu, sa sega ni o masu, sa sega ni o ciqoma na veika e vakacerecerei kina na Kalou. Ni sa leqa na helmet, ni sa leqa na nomu mona, ena vakadredretaka na nomu lako ena bula tawamudu. Baleta na helmet is the way to your salvation. This is your way to your salvation. You are feeding your soul. You are upbringing your soul through the word of God that comes in here. Praise the Lord. Kevaka sa malumalumu koya oqo, ena malumalumu nomu breastplate. Ena vaka na veva. Sa na vaka tale ga kina na nomu isasabai. Sa na plastic. Sa na veve na nomu sword. Na vosa ni Kalou sa na sega ni rawa ni o vosataka. Nomu ivava sa na rawa ni mawi ruarua tu. Praise the Lord. Ena leqa na rawa ni tarai keda. Kila o cei vakavuna? Setani. Kena gaunisala, drugs and war. O raica tiko na nona vakamatei o kana dau, kana drug lord mai Mexico. Qai lai laurai na nona vale. E bini tu kina na matakau ceuceu, o koya dau qaravi tevoro. Na vu kece ni vanua ya, e biuta toka, vakabita toka na yacadra. Keitou e tu na vanua, na vu ni vanua. Ko ra vakabauta tu mai ira na qase sa ratou biuta, so sa ra lesuva tale. Amen. Nodaru itavi, nodaru job na bogi nikua, job naba. Me ra suka lesu tale mai na yaca. The names is more important. Baleta dua na gauna daru na judge taki kina. Kerei iratou na worship team me ratou cabe cake mai. Sa cegu tale na nodaru veivosaki na bogi ni siga nikua. O Setani ena muria na nona product, the end product. Na valeqa na tauvimate, na valeqa na nomu qaravi Kalou ena veisiga. Baleta ni dua na tamata, dua na supplier, dua na seller. O koya ni na ka e cakava o koya, e rawa ni vakacacana na nona vakasama e 100 tale na tamata. Ya na ka e cakava tiko o Setani na gauna oqo. That is the real war in the spirit and in physical form. He's attacking your wealth and he's attacking your health. Praise the Lord. Ni sa lako tiko mai na nona sasaga o Setani me valeqa, me vakadravuisigataka na noda bula vakayalo. O koya na muria mai, ena lako vata tale tiko ga mai na supply taki ni ilavo. Money. It's very, you have to be careful with money. De lako yani vaqo, tukuni yalo qai viritaki mai vei iko dua na 5,000. O sega ni kila tu na 5,000 e dirty money. It's evil money. Ya na vuna ko tukuna kina o Jisu, kevaka dou sa kauta na tukutuku vinaka, dou kakua ni kauta nomudou taga ni soli. You have to be careful on those issues. Praise the Lord. Na noda gauna oqo, vakaisoqosoqo lotu, vakamatavuvale. We have to look back at our family. Family is very important. Kevaka e tiko e dua na lewe ni nomu matavuvale sa mai susuga, sa vakila ni sa set tiko. Even though he or she is your asset, na gauna sa drift tale kina i tuba, it becomes your liability. Turaga kei na marama, tu cake vata kei au. Kevaka e tiko e dua na yaca o gadreva me masulaki ena bogi nikua, qo sara ga na kena gauna. Kevaka o vakila ni dua na lewe ni ketemu, sa kila tiko iko ni sa lako cala tiko, sa curumi koya tiko e dua na yalo velavela se dua na ka e sega ni dodonu me tiko vei koya, kauta cake mai na yacana ena nodatou altar qo, me tou mai relieve taka kina na bula dredre sa tara tiko. Praise the Lord. Kevaka e tiko dua na yaca o gadreva me veivuke, me vukei, me rawa na nona vuli, se rawa na nona sasaga, se me lai tiko ena vanua e dodonu me tiko kina, se saga tiko o koya na nona pepa, se saga tiko na nona bula me rawa bula kina, qo sara ga na kena gauna. This is the hour, this is the time, and this is the moment. Kauta cake mai, daru mai masu vei Jisu ena bogi ni siga nikua. Praise the Lord. Sureti Brother Tupeni tiko me mai cavacavara tiko vei keda na noda sokalou na bogi nikua. Kerei iratou na worship team me dua tale mada na nodratou tavisere. Da veimasulaki ena bogi nikua ena veika eda rogovaka ena yakavi ni siga edai. Vakalougatataki keda na Turaga. Au rai vei kemuni, Karisito. Haleluya. Gadreva na veimasulaki ena yakavi vinaka nikua. Gole cake mai na cabocabo ni soro. Haleluya. Vinaka vakalevu. Haleluya. Kevaka o lako curuma tiko na dredre, lako curuma tiko na drakidrakita ni bula ena yakavi vinaka nikua, nodaru inuinui na Turaga o Jisu ena yakavi vinaka nikua. Kauta mai na nomu icolacola vua na Gone Turaga o Jisu. Koya e waraki kedaru ena yakavi vinaka nikua. Kaya na vosa ni Kalou, e daidai na siga ni bula, daidai na siga ni veivinakati. Haleluya. Ni toro mai Turaga, ni vukei au mada, au nuinuitiko vei kemuni. Au rai vei kemuni, niu se sega, seu veretaki tu, meu sa qaqa. Ni toro mai Turaga, ni vukei au mada, au nuinuitiko vei kemuni. Ni toro mai Turaga, ni vukei au mada, au nuinuitiko vei kemuni. Haleluya. Vakavinavinakataka mada na Kalou ena yakavi vinaka edaidai. Na vanua ga o duri kina ena yakavi vinaka nikua, dolava tiko na mata ni yalomu ena yakavi vinaka nikua. Haleluya. Haleluya. Da vakavinavinakataka tiko na vosa ni Kalou. Talevi keda. Takosovi keda tiko kina ena vakataotioti ni gauna oqo. Haleluya. Kaya tiko na Efeso na kena wase 6, ni da sa sega ni veivala wale ga kei ira na tamata. Eda sa veivala tale ga kei ira era sa liu, ira era sa kaukauwa, kei ira era sa veitaliataka na butobuto ni vuravura oqo, kei na veivavakoso yalo ca ena veiyasana vakalomalagi. Tiko ena yakavi vinaka nikua. O tiko donu ena yakavi vinaka nidai. Ke cavuta vaqo na tikina 13. O koya mo dou qai vakayaragi ena iyaragi kece ga ni Kalou, mo dou vorata rawa kina ena siga ca. Ia ni dou sa kitaka oqo, mo dou tudei ena yakavi vinaka nikua. Dolava na matana na yalomu ena yakavi vinaka nikua. Haleluya. Kaya na nona vosa, kevaka dou sa vakatusa na nomudou ivalavala ca, e sa yalodina ka yalododonu ko koya me bokoca na nomudou ivalavala ca, ka vakasavasavataki kemudou mai na veika kece ga e sega ni dodonu ena yakavi vinaka nikua. Haleluya. Nodaru Kalou oqo, na Kalou dau rogoca na masu ena yakavi vinaka nikua. Se veitalia na cava daru lako curuma na loma ni macawa, se na dredre cava daru vakatoka me sa dredre na bogi nikua, nodaru Kalou e Kalou levu ena yakavi vinaka nikua. E sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou ena yakavi vinaka nikua. E vaka na nona vakabauta na marama ni Sarifaci oya. Sa vo wale ga e dua ga na qalu falawa vata kei na dua na tiki ni waiwai lailai, sa vo ena tava. Ka vaqo na tamata ni Kalou, me vaka sa bula ko Jiova, mo kitaka mai vei au, mo bulia rawa mada mai vei au e dua na tikina me noqu, me kequ, qai bulia e muri e dua na kemudrau. Ka na vosa ni Kalou e sega vakadua ni oti, e sega vakadua ni maca na tava waiwai ya. E sega vakadua ni oti na falawa ya, ka yacova tale ni tau na uca ena yakavi vinaka nikua. Na kaukauwa ni Kalou e daru qarava ena yakavi vinaka edaidai, koya sara ni vakayaco ka tiko ga ena ivakataotioti ni gauna oqo. Se veitalia na dredre cava o vakatoka tiko qori me dredre, e rawarawa vua na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Haleluya. Turaga, keimami vakavinavinaka tale vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Keimami rokovi kemuni ena aua vinaka oqo. Ko ni Kalou levu, o ni Kalou cecere, o ni Kalou vakaitamera, o ni Kalou e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Keimami vakavinavinaka ni keimami qarava e dua na Kalou e sa vakatu oqo na nona kaukauwa ena yakavi vinaka edaidai. Keimami sa vakararavi vei kemuni ena bogi nikua. Keimami sa vakanuinui vei kemuni ena yakavi bogi nidai. Keimami sa kauta mai vei kemuni na neimami colacola bibi. Ni keimami vakabauta ni kemuni na Kalou, ko ni na colata vei keimami ena yakavi vinaka nidai. Ra duri e matamuni Turaga na luvemuni ena yakavi vinaka nikua. Veicolacola duidui Turaga ra kauta mai ena yakavi vinaka nidai. Keimami sega ni veikilitaka na yakavi vinaka nikua. E dua na ka e dei kina na neimami vakabauta na yakavi vinaka nikua. Ni keimami qarava tiko e dua na Kalou e bula, e dua na Kalou sa dau vakayaco ka, e dua na Kalou sa dau veisotavi tale ga ena yakavi vinaka nidai. Vinaka vakalevu na dina ni nodra vakabauti kemuni, ko era duri kina e matamuni ena yakavi vinaka nikua. Tamaqu, ni qai sotava na nodra gagadre. Ni qai veivakarautaki ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na isau ni masu ena yakavi vinaka nidai. Vinaka vakalevu na nomuni dau vakayaco ka ena neimami bula ena yakavi vinaka nikua. Vei matavuvale kece Turaga era duri ena yakavi vinaka nikua, vei ira era tiko, vei ira era sega ni tiko ena yakavi bogi nidai. Keimami sa veinanuma ena masu ena yakavi bogi nikua. Tamaqu, ni ko ni na takoso, ni ko ni na veivakarautaki, ni ko ni na veisotavi ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na aua vinaka oqo Tamaqu. Vinaka vakalevu na nona bula na nomuni tamata, kauta mai vei keimami na nomuni vosa. Ko ni sa biuta ki na vu ni yalona na Kalou, keimami masu Turaga. Ni ko ni na veivakalougatataki na nona bula, nona vuvale na Kalou. Me na levu na veika me na dau wasea, me na levu tale ga na veika me na dau tu ga ki na vu ni yalona. Vinaka vakalevu na bula ni soqosoqo lotu, na veimatavuvale yadudua Turaga. Vakarau me keimami na vakasuka Turaga na loma ni vale vinaka oqo na yakavi vinaka nikua. Ni qai suka vata kei keimami na yakavi bogi nikua. Loma ni macawa sa tu e matai keimami, sa tu na itavi me keimami na qarava. Na veigauna na Kalou, keimami sa tataunaka tale vei kemuni Turaga. Me vaka ni ko ni a tiko vata kei keimami na loma ni macawa sa oti oqo. Keimami sa kerei kemuni tale na Kalou na Yalo Tabu, mo ni na liutaka tale Turaga na ilakolako oqo ena loma ni macawa mai oqo Turaga. Keimami sega ni kila na cava e sa tu mai liu Turaga. Ia keimami sa vakabauta tiko ga ni kemuni na Kalou, ko ni na veivakarautaki, ka ko ni na veisotavi kina na loma ni macawa sa tu oqo e matai keimami. Vinaka vakalevu na gauna vinaka oqo. Keimami qarauna me keimami na vakalesuya tiko vei kemuni na vakavinavinaka, na vakarokoroko, na vakamolimoli, me nomuni duadua na ka vinaka nidai. Keimami qai cuva ka masu, sega tale ni dua na yaca keimami masuta. Na yaca ga i Jisu. Na yaca ga i Jisu, na neimami soro donu, ka neimami vakabula talei dina e duadua. Emeni. Haleluya. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Amen. Au kerea ga kevaka rawa ni kauta tale mai vei keda na taga ni soli. Praise the Lord. Dua ga na noda ka ni loloma vei rau na veiwatini. Au vakananuma na, au oti qo 24 na yabaki. 2002, basika mai ke o na wekada sa qai qo talatala e Atu. Praise the Lord. Kila na gauna vunau oti kina ke, keirau lako i tuba ya. Au tukuna vua e dua na ka, au sa cavuta oti ke. Au vinakata ga meu vakadeitaki keda tiko. Au tukuna vua, talatala, dua na ka biuta vei au na Kalou meu tukuna vei kemuni. Tukuna ka, au tukuna vua, dua na ka sa biuta tiko na Kalou e lomamuni mo ni cakava. Ia oqo na ka biuta vei au na Kalou, kevaka o ni sega ni cakava, ena dua tale e cakava. Qai vakamacalataka kina o koya vei au ni sa vinakata me tauyavutaka na, ko na suka tiko ga kina 2002 sa ni tekivu na New Methodist. Praise the Lord. Na tekivu sara ga na Methodist, au kaya tiko qo, e lako mai qo vei keda na wekada. Rau tiko qo na veiwatini qo, sa tekivu tiko qo dua na ministry. Kau vinakata meu vakaraitaka tiko vei keda. Na yalo kece e vakabulai kina o ira mai Viti ya, au tukuna tiko vei au, sa kila na ka kece o ni cakava tiko mai Viti ya. Neimami tokoni kemuni tiko ke, keimami okati tale ga kina. Praise the Lord. Nanuma vinaka sara tiko ya. Kevaka o tokona tiko dua na cakacaka ni vakabula yalo, o iko na okati ena cakacaka. Praise the Lord. O raica tiko na cakacaka na cakava tiko na wekada qo. Rau na itaqo na nona kalawa tiko na veivakabulai. Praise the Lord. Au sega ni kila, au mada qai rogoca vakadua sara ga ena macawa sa oti ya. Ni sa tiko dua na ministry na cava na Cuva vei Jisu, e? Bow to Jesus. Praise the Lord. Ko tiko na bogi dai, na vakarau dua na noda soli qo, na noda ka ga ni loloma. Vei rau na veiwatini qo, sega ni kila na cava e vakayacora tiko na Kalou. Iko ga vata kei au, kevaka tiko qori vei iko dua na nomu ka ni loloma, koto mai. Koto mai na bogi dai, da mai solia, meda solia sara vei rau. Kalawa tiko na yalo ni vakavinavinaka, yalo ni vakacaucautaka tiko na Kalou. Emeni. Praise the Lord. I Jisu, daru sala vata e veisiga. Kua ni laivi au duadua ga. Ke ko yali au veilecayaki. Daru sota mai Saioni vou. Haleluya. Naka, da cuva ki sobu na masu. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou, na yakavi ni siga vinaka nikua. Vakavinavinakataka vakalevu na nomuni loloma kei na nomuni yalodina ki vei keimami. Vinaka vakalevu Turaga na yalo ni soli ka, na yalo ni talairawarawa, na yalo ni veiciqomi, e rawa ni savu tiko kina na yalo Turaga ni veitokoni ki na cakacaka ko ni sa cakava tiko mai Viti. Nodrau tiko oqo na nomuni italai ka rau dau tokona sara vakalevu Turaga na cakacaka ni vakabula yalo mai Viti. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na vakaukauwataka tiko na ligadrau. Nodrau ilakolako na veisiga ni ko ni na veitalevi ka veisotavi tiko kina na Kalou. Turaga me na rokovi lagiti tiko ga kina na yacamuni. Vinaka vakalevu sara Turaga vei ira era soli rawa na yakavi ni siga vinaka nikua. Turaga sa masu ni ko ni na vakaiyadrautaka tiko na kena isau ki vei ira. Ni dolava tiko na katuba Turaga me ra sovaraki tiko na nomuni veivakalougatataki na Kalou. Vinaka vakalevu na macawa vinaka sa tu e matai keimami. Keimami vakalesuya tiko ga vei kemuni na lagilagi, na rokovi. Sega tale na yaca keimami masuta, na yaca ga luvemuni ko Jisu, neimami isoro kei vakabula duadua ga. Vinaka.